Konstanty Indelfoc-Gałczyński. Spotkanie z matką. Ona mi pierwsza pokazała księżyc i pierwszy śnieg na świerkach i pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały jak muszelka, a czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Noc. Dopala się nafta w lampce, lamentuje nad uchem komar. Może to ty, matko na niebie, jesteś tymi gwiazdami kilkoma? Albo na jeziorze żaglem białym, albo falą w brzegi pochyłe. Może twoje dłonie posypały mój manuskrypt gwiaździstym pyłem. A może jest popołudniowa godzina, mazur pszczół w złotych sierpnia pokojach. Wczoraj szpilkę znalazłem w trzcinach od włosów. Czy to nie twoja? Motyle żółte i białe, jak latające listy. Cisza i światło. A tam dalej i dalej, za tym pagórkiem piaszczystym, też jest lato. Niebo to jest małe miasteczko w niedzielę. Gwiazdy gapią się na ziemię z okien, a wiadomo, że gwiazd jest wiele i że wszystkie są niebiesko-okie. A tam w rogu, w mieszkaniu z balkonem, w jednym oknie, gdzie kwiat czerwony i to drugie z drugim kwiatem, tam ty mieszkasz. I pogrzebaczem fajerki przesuwasz i płaczesz, bo tak długo czekasz na mnie z obiadem. Idę do ciebie, w twoją zieleń, i w twoje śniegi, i w twój wiatr, w twój niezmierzony idę świat, gdzie pory roku na twej dłoni trojaka, jak ślązaczki tańczą, i kurz się zbija, skrzypi wóz, odyniec biegnie przez mokradła i jeleń rośnie pośród światła, co dzwoniąc, bębniąc, tarabaniąc, zasypane gwiazdy strząsa z brzus. Jesień to skrzypce potłuczone, bezradna myśl nad ćwiercią smyczka. Zima to plecy twoje białe, lato jak złota rękawiczka, którą porzucił w sadzie Jan. Ten Kochanowski, co mu łyżką wystarczy stuknąć, a już wszystko tańcuje, niebo się otwiera, niebo niebiańskich pełne piór, truchleje wilk, basuje wór głosem Szekspira i Homera. Ze srebrnych księżycowych jezior delfin wysuwa ucho. Jesiotr słuchaniem skraca sobie pobyt, a z lasku truchci ksarnich kopyt. Z rybackich ognisk bucha dym, skwierczy na sadle płotka żółta. To w wierszach Jana tak i w nim zakotwiczona moja nutka. I wszystkie, wszystkie, wszystkie muzy i księżyc, mój ubogi kuzyn, co na telegraficznych drutach nocą nabija sobie guzy. Bóg zgubił. Choć jest cały światem, we łbie rozumu ani szczypty i nieskończonym sznurowadłem wplątał się w moje manuskrypty.